¿Qué les ha pasado, hijitos? Conozco al Irpo, incluso fui a su fiesta a predicar. Apóyenme, papá, ya, hijitos, con todo respeto. Pikunataq primera vez qawariwachkan, levanten la mano. Primera vez, mana nunca riqsiwarachu. Ah, con razón. Hola, hola. Bueno, orakuykusun ante todo. Y kusisqa kachkani, qayna punchaw parlariykuni hermananchik promesawan y pay kasqa mayordomo. Chaynampata kaypi qamkuna ruwasqankichik. Ñaqa rimariykuchkani temprano paywan, mana kaypichu, hermano. Aún uraypi yanukuchkan y posiblemente wakin miembro yanapachkan, manachá sapallantaqa dejaramuwaqchikchu karqa. Chaynapi yanapaykusun. Ima sumaqta willariykuwan vidanta, historianta. Y paypa hina Dios Tayta bendeciykurqa y chayrayku ñuqanchikpas kaypi kachkanchik, con todo respeto. Amén, hermanos. Bueno, orakuykusun ya kay tema qallaykunanchikpaq. Levanta la mano. Gracias, Diosllayku. Gracias, Señor. Una mesita acá abajito, por favor. Gloria, honra, alabanza, qamman kachun. Kuyakuq Dios Tayta, amoroso Dios Tayta. Kasqaykiwan kusisqa kachkani, yapatawan kay lugarman chayaykamuspa. Simikimanta rimarispa. Gloria, honra y alabanza. Qamman kachun, Señor. Bendici palabraykita. Puntaykipiña sayariykuni ñuqa. Simillayta hapiykuy. A través de redes. Karu llaqtamanta wawaykikuna hawamuchkan. Paykunapa ukunmanpas palabrayki yaykuykuchun. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. A su nombre. A su nombre. A su nombre. A ver, una mesita si tuvieran, papá. Kaychaman. Chayna sayampalla kichaykurusun. Apurawchallaman. En vivo lluqsimuchkanchik, hermanos. Aman puñuwankichu. Primera de Corintios, capítulo 1, verso 26. Echasqanchik temallatam yapaykusaq, hermano. Kaytam Dios Tayta sintichiwan yapamanta rimarinaypaq. Quizás primera vez uyariykunki, pero kayta ya continuaykusun. Primera de Corintios, capítulo 1, verso 26. Gracias, Diosninchikman. Leeykusun. Nin kaynatam Diospa palabran. 1:26. Pues mirad, hermanos, vuestra vocación, que no sois muchos sabios según la carne, ni muchos poderosos, ni muchos nobles, sino que lo necio del mundo escogió Dios para avergonzar a los sabios, y lo débil del mundo escogió Dios para avergonzar a lo fuerte, y lo vil del mundo y lo menospreciado escogió Dios, y al que no es, para deshacer lo que es. Todos, a fin de que nadie se jacte en su presencia. A su nombre. ¿Podemos cantar un coro? Qichwanchikpi? Claro. A su nombre, gloria. Kusisqa ya, pero kaychi, kusisqa. Levanta la mano hacia arriba. Rimamuy, soy de Cristo, nichik. Chay tiyaqta ni, bienvenido, ni, abrázale. Gracias a Dios, ninchikman. A su nombre. Takiykusun kay coronta hinaspa yachaykusun algo breve kay temprano, ¿sí? Oram ganaruwasun. Gracias. Tocachaykamuy, papá. A su nombre. Aplaude, Cocoso. Gloria. Cielopi angelkunapa llapan celeste ñakamachkan. Cielopi angelkunapa llapan celeste ñakamachkan. Dios Tayta qayakamuptin, trompeta tocaykunanpaq. Dios Tayta qayakamuptin, trompeta tocaykunanpaq. A su nombre. Qhawariy señalkunata, mundopi pasakusqanta. Qhawariy señalkunata, mundopi pasakusqanta. Chaywanmi yuyarisunchik Tayta kutimunanta. Chaywanmi yuyarisunchik Jesuspa kutimunanta. A su nombre. Kuyasqay Diospa llaqtan, sunquyki listochu kachkan. Kuyasqay Diospa llaqtan, sunquyki listochu kachkan. Dios Tayta qayakamuptin, kusisqa pasakunanpaq. Dios Tayta qayakamuptin, kusisqa pasakunanpaq. A su nombre. Que vive, que vive. Levanta tu mano con gozo. Aplaude con gozo. Alaba con gozo. Kusikuya. Kaspipas kuyuri. Que vive, que vive. Que viene, que viene. Gloria. Sodoma, Gomorra, huchapi puriqkuna, tukunqa huchallapi, tukunqa huchallapi. Sodoma, Gomorra, huchapi puriqkuna, tukunqa huchallapi, tukunqa huchallapi. Amén. Kunan ichaqa tiyakuy. Gracias Diosninchikman. Bueno, ima notapis kanpas takirullani, pues. Levanta la mano hacia arriba. Ñuqawan rimamuy, llamados. Fuerte, llamados con propósito. A ver, imanimuychik qamkunalla. Con propósito. Chay tiyaqta ni, llamados con propósito. Abraza. Abraza ya. Temanchik kanqa, kan temprano, qawamuy warmi, llamados con propósito. Chaypaq churaykusun pichqa reglata. Número 1, amañam purinwankiñachu. Número 2, amataq puñuwankichu. Número 3, kay chaykita con todo respeto apaqachaykurunki. Si qawasayki kaywan pukñaqta, kitaruspaymi ñuqa rantikaramusaq porque pasajipaqmi faltawachkan. ¿Ya? Número 4, amañam desordenta ruwankiñachu, ni lluqsinkiñachu. Brevillam kasaq, papito, puntaman qawarimunki. Ima temanchik kanqa? Llamados con propósito. Ratin chay palabra llamado ninan qichwanchikpi qayasqa ninan, maskasqa, adquirisqa y elegisqa. Eratin maypitaq puntata karanchik? Qampa vidayki, ñuqapa viday karqa huchapa makinpi. Eratin karanchik Diosmanta asuq, Diosmanta perdido, Diosmanta karupi. Warmita qaw, siéntate, hija. Diosmanta karupi karqanchik. Mana karqachu libertad ñuqanchikpaq. Mana karqachu hawkayay ñuqanchikpaq. Pitaq karqa taytanchik? Diablo munasqanta ruwawarqanchik. Pipaq takirqanki? Hablen, hablen. Pipaq takirqanki? Préstame tu tres puntas, hermano. Préstame tu tres puntas. ¿Dónde está tres puntas? Préstame pues tu tres puntas. ¿Dónde está? Préstame tu tres puntas, hermano. Diácono. Prestaykamuway tres puntas nikita, papi. Ay, ñayawaq taytakuqa. Prestaykamuway chaynikita, latigoykita. Prestamuwayá. Chay qhipaykipi kaqta. Manachu uyarikun? Préstame, papá. Mana kaywanqa manacha kaykunaqa rimanmanchu. Ya, ahora sí. Tiyakamuy, papá, siéntate. Levanta la mano hacia arriba. Pipa churintaq puntata karqanchik? Pipaqmi takirqanchik? Pipaqmi tusurqanchik? Pipaqmi sikunakurqanchik? Pipaq pipa makin makinpim karanchik? Hinaptin pitaq dueño kay ukupi tiyarqa, munasqanta ruwarqa? Diablo mismo. Hinaptin Diosmanta karupi karqanchik, ¿cierto? Aunmi simikimanta, simiymanta lluqsimurqa kay palabra. Evangeliomantam usa. Evangeliomantam para. Evangeliomantam chikchi. ¿Qué más? Wayra, para, tukuy ima. Pikunataq chaynata rimarqa? Levanten la mano. Kachkanchu? Claro, porque mana karqachu libertad ñuqanchikpaq, mana karqachu hawkayay ñuqanchikpaq. Aunmi diablo ñawinchikta, ñawiyta completamente seqaykururqa. Chayna vidamanta Dios Tayta qayaykamuwarqanchik qamta y ñuqata. Punchawchu karqa, tutachu karqa, fiestapichu karqa, ayunopichu karqa, chaskikuranki Diospa siminta, ¿sí o no? Hinaspa simikiwan, simiwan kay palabrata rimarqanchik. Imata karqa chay palabra? Señor, chaskikullaykim Salvadorniyta hina, taytayta hina, hinaspam hatikusayki hasta rimamuyaw hasta wañukunay punchawkama. Hinaptin imanchiktataq Dios Taytaman entregarqanchik? Vidanchikta, almanchikta y espiritunchikta. Hinaptin chay momento diablopa esclavon kaymanta, diablopa churin kaymanta ayqikunchik, kunanqa kanchik Dios Taytapa churinña. A su nombre, a su nombre. Nos levanta la mano. Rimamuy, ñuqam kani. Ganaswan, ñuqam kani. Dios Taytapa churinña. Pipa wawanñataq kaypi kachkanchik? Kunanqa pipaqtaq alabanchik? Pipaqtaq orakunchik? Pipaqtaq ayunanchik? Pitaq kay ukunchikpi tiyachkan? Hinaptin pitaq qayamusurqanki? Runachu qayasuranki? ¿Ah? Pitaq maskawaranchik? Yo te he buscado. Chaychu qam ninki iglesiamanta mejor rindikurusaq, mejor pasakusaq, mejor ripukusaq. Recuerda, manam runachu qayawarqanchik, Dios Taytam qayawarqanchik con propósito. Claro, banda kanaykipaq, orquesta kanaykipaq, diácono kanaykipaq, ministerio kanaykipaq, ministro kanaykipaq, kaypi tiyanaykipaq, Dios Taytam qayasuranki. Si Dios Tayta qayasuranki, pipa makinpitaq kachkanchik? Diospa makinpi. Hinaptin chaymi nin llamado con propósito. Hinaptin manam kaypi pipas mana valorniyuqqa kanmanchu. Qalaymi Diospa puntanpiqa valorniyuq kachkanchik. Pero puntata karanki warapu, karanki sinka borracho, karanki iskay warmiyuq, kimsa warmiyuq, brujeriapi, cuentopi corrikachaq. Chayna vidamantam Dios qayaykamusunki. Hinaspam churinpaq hapiykusunki. Paymi taytanchik kunan rikarirun. Amén. Entonces levanta la mano. Paymi qayawasqa, rimamuy. Ganaswan, paymi qayawasqa, rimamunki mamaku. Paymi qayawasqa. Imapaqtaq qayawarqanchik Dios Tayta? Puñunapaq, hakarayanapaq, peleanapaq, munaspa cultoman hamunapaq, munaspa kutikunaypaq, hinalla vidayuq kanaypaq, imapaqtaq Dios qayawasqanchik? Esa es la gran pregunta. Imapaqtaqmi Dios maskawaranchik? Kaynaña chiripi, wayrapi, waqaypi, nanaypi, tanta luchas y pruebas, pero sigue qam kichichkanki kay caminonta, porque si runalla qayawaswanchik karqa, hace tiempo ña dejaswanña karqa kay obrata. Pero como Dios Tayta qayaykuwanchik, imapas hamunqa, waqaypas hamunqa, siguisunmi kay caminutaqa. Dios Taytam qayaykuwanchik ñuqanchiktaqa. A su nombre, gloria. Kay leesqanchiktam apóstol Pablo rimarichkan. Pim rimarichkan? Apóstol Pablo. Punta sutinmi karqa Saulo de Tarso. Levanten la mano. Fuerte, fuerte. Saulo de Tarso. Paymi karqa perseguidor de la iglesia. Iglesia qatikachaq. Chaymi riki chisi nirayki. Manam chay tiempo. Chay taytakuta qawarichimuy kay puntaman. Buenos días, papá. Buenas noches. Qawamuy. Manam kunan hinachu libertad karqa chay tiempo ñuqanchikpaq. Culto karqa qaqasikinpi. Culto karqa montipi. Y pipas hermano kaqkunataqa wañuchiqku, kañaykuqku, kunkanta kuchuqku. Chaynam karqa chay tiempo. Y pim chayta ruwarqa? Fariseos. Hinatin chaymi karqa kay Saulo. Saulopa maestronmi, gracias hijita. Maestronmi karqa Gamaliel. Y pim pay karqa? Gran filósofo. Hinaspa instruirqa, prepararqa perseguidor de la iglesia kananpaq. Hinaptinmi richkarqa wañuchiq Damasco hermanokunata. Más o menos chawpi punchawtam luz ñawinman akchiramun. Y chaymi pampaman wichiykun. Hinaspam mancharispan qawarin altota y vozta uyarin kayna niqta. Qawamuy warmi. Saulo, Saulo, imarayku qatikachawanki? ¿Por qué me persigues? Pampamantas qawarin altota hinaspas nin, pim kanki, Señor? Hinaptin chay voz nimun kay palabrata, ñuqam kani Jesús, qam qatikachasqayki. En pocas palabras, manam Damascowanchu problemaqa, ñuqawanmi problemaqa kachkan. Ñuqam cuidachkani llaqtaytaqa, iglesiaytaqa, ñuqam guardachkani. Y chaynam kunanpas yaña huklawmanta hamu Dios Taytam cuidawachkanchik sapa puncha puriyninchikpi. A su nombre, gloria. Tukunqa pachanchik, tukunqa zapatonchik, tukunqa tukuy imanchik. Contranchikpiña runa sayanqa, kaynam kanki, waknam kanki niwasunpas, Dios Taytam favorninchikpi sayariykunqa. A su nombre, gloria. ¿Sabes imarayku sayariykunqa? Qayasqan kasqanchikrayku. Maskasqa kasqanchikrayku. Tanto runamanta manam lluychu qayasqa, wakinmi condenasqa kachkan, qammi ichaqa liberasqa kachkanki. Hinaptin kay Saulo de Tarso sentirqa, musyarqa Señorpa qayakuyninta. Qawamunkima. Ñawaykiñam qampaqa tikrakamuchkan condenadopaq hinapas. Imañata kankichik puñuyllaña. Y chaynam lluqsinkichik, yo no sé. A su nombre. Yapachayku imaraqchu? Qallaykunchikraqpaschu. Qawamuy. Kunanmi sutiki cambiasqa kanqa. Ya no será Saulo, ahora será Pablo. Y paymi pastorearqa Corinto iglesiata. Mayta pastoreasqa? Fuerte. Imam kay lugarpa sutin? Yañak. Pero chay tiempo karqa Corinto. Y lluy iglesia. Iglesiamanta más umananay karqa Corinto. Peleanderos. Kikinku pura maqanakuq. Iglesia rakiq. Chay ukupim tawa partiman iglesia dividinakurusqa. Kay grupo nisqa somos de Pablo, rimamuychik. Pipam kankichik? Pukachamanta qipaman somos de Apolos, pipam kankichik? Fuerte. Somos de Cefas. Pipam kankichik? Pero kay puntapi kaqkuna nisqaku, ejemplo, manam kanikuchu ni de Apolos, ni de Pablo, ni de Cefas. Ñuqayku kaniku Cristo Jesuspa. Amén. A su nombre. Porque Corinto era más dolor de cabeza. ¿Y sabes hayka wata pastorearqa Corintopi? Levanten la mano. Arriba, año y 8 meses, fuerte. Aproximadamente. Porque más umananay karqa, más dolor de cabeza karqa. Y chaypa ukunpim leesqanchikpi karqa pobres, wakchas, karqa viudas, karqa huérfanos, karqa generales, qullqiyuq, apu, empresario, qalaymi karqa iglesia Corinto ukunpi. Chaymi chay apukuna humillasqa pobrekunata, imanispa. Chay pobrekunaqa ripuchunña, pasachunña, que va pobrepiqa kanman Dios, ñuqayku qullqiyuqllapim Diosqa kawsan, nispan humillasqaku. Chayta yacharuspanmi, chay leesqanchikpi Pablo qaqchaspan nichkan, no se equivoquen. Dios Taytaqa mana valorniyuqta qayaspanmi valorninta churaykun. Dios Taytaqa wakchata, pobreta maskaspanmi churaykun churinpa hina. A su nombre, gloria. En pocas palabras, qawamuy, manam Dios Taytata importanchu, ni qullqiyuq kasqayki, ni wasiyuq kasqayki, ni paltasniyuq kasqayki, ni empresario kasqayki. Qanmi Diosmanqa importanki, tú le importas al Señor. A su nombre, gloria. Chay tiyaqta ni, qanmi importanki Dios Taytaman, abrázale. Pero abraza ya. A su nombre. Qhipapi kaq, a su nombre. Pita Dios ta importa. Pachanchik, carreranchik, profesionninchik, pitaq payta importan. Ñuqanchikmi payta importanchik. Hinaptin kanmi iglesia ukupi humillaq, como los de Corinto. Estudiaron, uman wiñaron, wakinta humillananpaq. Yacharon tocayta, wakinta humillananpaq. Dios usan, wakinta humillananpaq. Ate chay condenadoqa takapakunraq pechuntapas. Pitaq ñuqa hina visionta qawani, lenguata rimani, sueñokuni, allinma. Tukuy ima ruwasqanchik, si miskita takinki, miskita predicanki, si oraptiki suceden maravillas, chayqa manam qampaqchu, chayqa Dios Taytamanmi pertenecen. A su nombre, gloria. No te equivoques. Hinaptin kachkanmi humillaq kay ukupi. Kaynata takirun, waknata takirun, waknata predicarun, waknata. Nunca humilles. Chay aslaq taytakupim Dios kachkan. Claro. Chay humilde ancianapim Dios kachkan. Dios Taytaqa qayawarqanchikmi obranpa, por supuesto. Manam lluychu igual kanchik. Wakintam Dios qayarqa iglesia michananpaq. Wakinta Dios qayarqa wayta apamunanpaq. Wakinta Dios qayarqa kay templonchik pichananpaq. Wakinta Dios qayarqa almakuna pusamunanpaq. Wakinta Dios qayarqa cojín ruwananpaq, yanapakunanpaq. Manam inútilchu kanchik, perdóname esa palabra. Tú eres útil para Dios. A su nombre, gloria. A veces, kaytam qunqarunchik ñuqanchik. Hinaspam ninchik, hasta orakuspa ñuqa uyarini, Señor, gusanom kani. Mana valeqmi kani. Mana serviqmi kani. Pero Bibliaqa manam chayta ninchu ñuqanchikmanta. Qamqa valenki mucho para Dios. Manataqmi ñuqa nikimanchu diablopa churinmi kanki. No. Manañam qanwan ñuqaqa diablopa churinñachu kanchik, Dios Taytapa churinñam kanchik. A su nombre, gloria. ¿Ahora entiendes? Kachkanmi achka predicador masiykuna fallan completamente. Diablopa churin, diablopa wawan. Tú eres llamado de Dios. Manam diablochu kanki, puntatam karqanki demonio. Pero ahora eres hijo de Dios. Hinaptin ama humillakuychu, aún sayari. Hanaymi kanchik Diospa akllasqan, Diospa kuyasqan. Amén. Manam ñuqa predicaspaychu más alto kachkani, ñuqaqa qanmanta quizás más menos kachkanipas. Valorani 70 manta, 80 manta, año 2000 manta predicaqkunata. Ñuqaykuqa chayaykamuniku listo llamanñam kay wasimanpas. Pero qamkunam ichaqa sufrirqankichik. Chaymi ñuqa valorayki qamta. Valorani bandata, valorani tocaqkunata. Pero Dios Taytam qayawarqanchik y halaycham Diospa obranpi llankachkanchik. Pitaq pagawasun? Pitaq pagawasun? Rimamuyaw, pitaq pagawasun? Pitaq pagawasun? Kay pachapiqa kayniki tukunqa. Kay camisapas tukunqa. Zapatopas tukunqa. Pero chaynam Diospa siminta apachkanchik. Aunque quyasqanpas purichkanki, pero chay ruwasqaykimantam chaskikunki premio hanaq pachapi qamkunapaq. Levanta la mano, pitaq qayawasqanchik? Fuerte, pitaq qayawasqanchik? Chay tiyaqta niy, Diosmi qayasusqanki. Abrázale. ¿Quién nos llamó, papá? Dios Taytam qayawarqanchik. Pipas nisunki, tú no vales. Nisuptikiqa qamqa de frente ni, qampaqchiki mana valinichu. Diospaqa valini punim. Claro. Porque al finalqa qarquwasunmi kay iglesiamanta. Ripuway kaymanta, pasaway chinkay, kaynam kanki aslaq niwasunmi. Pero al finalqa manam pastorchu, ni diaconochu, ni liderchu qayawarqanchik, Dios Taytam qayawarqanchik. Y promesam paywan kachkan wañukunay horakama, wañunanchik horakama qatikunanchikpaq. Y no solamente, mana chaykamallachu Diosta qatisun. Si wañurusun Cristopi, cuerponchikqa puñuyllam puñuykuchkan. Huk punchaw trompeta waqaykamunqa, chay cuerpom kawsarimunqa, cuerpo glorificado. A su nombre, gloria. Wasiki wasiqa hanaq pachapim kachkan. Así es que continúa, no te rindas. Continúa, hermano, pero con gozo. Amén. A su nombre, gloria. Si fallarunki takispayki, chaynam yachanki. Si lecturapichu fallarunki, chaynam yachanki. Si ofrendapichu fallarqunki, chaynam yachanki. Pitaq, hermano, altontaña pawachkan? Nadie. Runaqa siemprem erranqa, direccionpi kaspapas, lecturapi kaspapas, pero chaynam yachanki puquyta. A su nombre, gloria. Pero ama criticaychu, ama despreciaychu. Wagnata takirun ñuqam allin kan, allinman. Dios Taytaqa cada unutam qayaykuwanchik. Amén. Qawarichimuy chay mamakuta. Mamita, qawachkankichu kayta? Qawamuy, qawachkankichu? A su nombre. Ñaqallam alguien niwachkarqa, hermano, wallpallaymi chinkaruwan. A la vistam chay suwaqa puñuywan aytinyachkan. No lo sé. Kunancha kañaykusun. Justicia popularta ruwasun. Qawamuy, pim qayawasqanchik? Pero imapaqtaq qayawasqanchik? Esa es la gran pregunta. Imapaqtaq kunan kaypi tiyachkanki? Imapaqtaq ñuqa kaypi kachkani? ¿Para qué estamos acá? Número 1, levanten la mano. Arriba, arriba, levanten la mano. Rimamuy, Dios Taytam qayawarqa. Fuerte, Dios Taytam qayawarqa. Liberamunaypaq. Número 1, imapaqtaq Dios qayawasqanchik? Para liberar. Pitataq chay liberamusun? Dios Taytata. Pitataq chay liberamusun? Dios Taytata. Cuando ñuqa chiwakuta qapiruni, jaunaman winaykuni chay chiwakuta. Imaynam chay chiwaku kachkan? Preso. Chaynapunim hawapi kaqkuna kachkan preso. Amén. Preso y esclavo. Hawamunki warmi, qimchita yachachanki. Chagaritapas papá, sácate hijo de la cara eso. ¿Para qué te has puesto en la cara eso? Así nomás. A su nombre, gloria. Imapaqtaq Dios qayawasqanchik ñuqanchikta? Para liberar. Pitataq chay liberamusun? Pikunataq kuyan brujuta? Levanten la mano. Manam kuyanichu. Fíjate qué cosa haces acá si no le amas. Pikunataq kuyan violadorta? Levanten la mano. Pikunataq kuyan sara tusuchiqta? ¿Y por qué ustedes no lo aman? Dios Taytaqa manam pitapas rechazanchu. A nadie. Tomaqpas kachun, brujupas kachun, hampiqpas kachun, pipas maypas kachun. Pero eso sí, huchantaqa ichaqa manam Dios kuyanchu. Runatam ichaqa Dios kuyan. Amén. Hinaptin, paykunam kachkanku preso. A ver, ven de la orquesta, de la banda, tres. Mándanme, papá, a tres jóvenes. Correchimuychik ya. Corre, corre, corre. Uno más, uno más. Puñuqtam kayman hurquramusaq, yo no sé. Está bien, está bien. Hamuchik kay lintichayuq. Kay puntapi sayay, papá. Kaynam ñawsa kanchik. Ejemplo, ejemplo. Y allinmi lintiyuq pasaramun, ejemplo ruwanaypaq. Kaynam kachkan preso wawqinchikkuna hawapi kaqkuna. Paykunamantam ñuqanchik preocupakunanchik. Qamqa wiksaykimantataqma preocupakunkiqa. Hawapi kutiqkunamantam preocupakunanchik. Kaynam kachkan hawapi kaqkuna. Kaymi kanqa diablo, rimamuy. Rimamuy. Imam kanqa? Kunkachamanta hapiy, papá, kayta. Hapiy, hapiy. Hamuy, hamuy, hamuy. Kaymi kanqa mundo, rimamuy. Rimamuy yaw. Qampas hapiy kunkachamanta chay lintiyuqta. Kaymi kanqa aycha, rimamuy. Imam kanqa? Qampas kunkanmanta tiqumuy chayta. Ama ya. Payllata. Ahora, kaynam kachkanku. Avanza un paso para adelante. Hapimunkicha. Avanza, avanza. Camina. Chaynam kachkan preso, wawqinchikkuna. Número 1. Si qayasqa qanwan ñuqa kanchik hinaptinqa, kaytam liberamusun. Amén. Pitam liberamusun? Pitaq chay preso kachkan? Chay tomaqkuna, chay tusuqkuna. Hinaptin qamllataq juzganki. Mana cultoman hamuspan waqachun ya, jodikuchun ya. Esa palabra he escuchado muchas veces. Hermana Carlotas, evangeliomanta kutikuq hermananchiksi carroakuspa karamun. Eso quería, bien hecho, ninkiraqmi. Así hablamos muchas veces. Pero manam kanchu qampa concienciayki, kunan ya orakurusaq, ayunarusaq, wasinman risaq pusamunaypaq. Dios Taytaqa qayawarqanchik paykunaman rinanchikpaqmi. A ver, abra. Abra su Biblia, ¿dónde dice eso? Tukunaykama chayllapi qamkunaqa. Abra tu Biblia, mamita, Dios mío. Éxodo 3:1. Tiyachaykuchkaychik waqchay papá. Tukuchaykunaykama ayaykamuti alto corrichaykamunkichik. Éxodo capítulo 3, verso 1. A ver, imanintaq. Fuerte. Apacentando Moisés las ovejas de Yetro su suegro, sacerdote de... ¿Están leyendo? Llevó las ovejas a través del desierto y llegó hasta dónde? Hasta Horeb. ¿Cómo se llama el monte? Chay tanqaykuruñapas papá de una vez. Hatarichimuy chay ancianota. Rikcharichiy. Y le apareció el ángel de Jehová en una llama de fuego en medio de una zarza. Él le miró y vio que la zarza ardía en fuego y la zarza no se... ¿Están leyendo? ¿Qué más dice 3? Entonces Moisés dijo: iré yo ahora y veré esta grande visión, porque causa la zarza no se quema. Viendo Jehová que él iba a verlo, lo llamó Dios en medio de la zarza y dijo: Moisés, Moisés. Respondió: heme acá. Y le dijo: no te acerques, quita tu calzado de tus pies, porque el lugar donde tú estás, tierra santa es. A su nombre. Ahora, ahí vamos a pero levanten la mano hacia arriba. Rimamuy. Para liberar a los oprimidos. Pita liberamusun? Maypi chay oprimido kachkan? Callekunapi, Añayllapi, Aruwarapi, Añankusipi, Paucaraypi, Chimpa Cosmepi, en todo lugar kachkan runa waqachkan. Pueblo Israel me carga preso 430 años. Levanten la mano. Hayka wata? Llankasqaku de 6 a 6. Mana mikunayuq. Triste. Hinaptinmi Dios nirqa: si qamkuna munankichik qawamuy lluqsiyta hinaspaqa miranaykichikmi. Si aslla kankichik hinaptinqa cualquier llaqtam dominamusunkichik. Cualquier llaqtam destruisunkichik. Chay warmita mama sikuruñapas qawamunki, mija. ¿Dónde estabas anoche? Manam puñunichu, ñawillaymi qimchita. Qawamuy mamá. A su nombre. Qawamuchkanki? Cuidado, ¿ah? Lisunkani. Qawamuy. Hayka wata kasqa preso? Hayka wata? 430 años preso. Ahora Dios nin, si lluqsiyta munankichik, hinaspaqa achkam kanaykichik. Si aslla kankichik hinaptinqa cualquier llaqtam dominamusunkichik. Quiere decir, mira, cuando iglesia iskaylla, kimsalla, tawalla, moribundo, hakachu, hamusun iglesiaman, manam gustuwanchu ni alabanza kanchu, ni gustuwanchu oración kanchu, palabra hora puñukuylla, pero cuando achka kankichik hinaptinqa hay victoria. A su nombre, a su nombre. A ver, local, levanta la mano, netamente local. Iglesia local, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pero con ayudaditas. Si qamkuna poderoso kayta munankichik, sanidad kaypi pasananta munankichik, milagro kaypi kananta munankichik, miraychik. Miraychik, hermano. Kachkanmi Pichqallapas, tawallapas Diosmanta kutiq. Paykunata juntumusun kayman. Porque si aslla kasun hinaptinqa, patentem diabloqa millpuruwasunpas. Ahora nin, miraychik. Hinaptinsi allakuykunku, Dios mío. Hinaptin censo chayamun. Mirarunkuchu nin censo. Arí, mirarunku. Chayllapiñas ocurrikusqaku. Amén, mamita. Yapachawaqraqmi, ¿ah? Hinaptin iskay watamanta kasqanmanta censo masta mirarun. Faraón nin, sipimusun iskay watamanta urayman qalay qhari wawa wañuchun. Y chay tiempo karqa Moisés wawachalla mana sutiyuq qawamuy. Papaynin maman pakarusqa durante 3 meses. Pero manaña aguantarachu wawa llumpay waqati karqa. Hinaptin ruwarusqa una pequeña canastita. Briawan pasaruspan río Niloman apasqa. Y río Nilo chay warmi tanqaykuri qipaman. Qawamuy mamá. Río Nilo mana mantaro hinachu qapariq, no. Río Niloqa kuyuyllam kuyun. Hawanqa es opa. Ukunñataqsi remolino. Si kayna kanman mayu, hinaptinqa sipinmanmi karqa kay wawata. Como mana kuyurachu, kuyuylla kuyuq. Y churaykunku chayman wawachata, yaku apan. Apakun yaku. Mas uraypi bañakusqa Faraonpa churin. Tanto waqaptin, huqariramun chay wawachata. Kasqa hebreo, esclavopa wawachan. Y sutinta churaykun, levanta la mano, yapanqaraqmi wak warmi, mira ve. Mamita, ¿estás acá, hija? Icha qamchu suwakamun chay wallpata. Caldolamuspa invitallawankiku. Qawamuy. Imam pasasqa? Moisés. Ahora, ima ninantaq Moisés? Levanta la mano hacia arriba. Arriba, arriba. Hablen. Sacado de las aguas. O salido de las aguas. Hinaptin, mira, ¿sabes hayka wata? Hayka watam kasqa preso kay llaqta? Dios Tayta chay runakunata liberananpaqmi manam cualquierata payqa hayanchu. Primero Dios Tayta hayaspaqa hayanqa hinaspam sufrichinqa a través de proceso. ¿Y sabes hayka watam palaciopi karqa Moisés? Levanta la mano. Arriba, arriba. 40 años. Rimamuy llapakullu. Hayka wata? 40 años. Chay 40 añospim karqa arquitecto. Chay 40 añospim karqa líder. Chay 40 añospim karqa guerrero. Chay 40 añospim karqa asesino. Chay 40 añospim karqa hombre de carácter. Mana genio controla. Eso era 40 años. Pero pasaron 40 años. Hinaspas Moisés nin, qawamuy. Imanaypitaq kay egipcio runa sipin runa masinta? Porque mana ley karqachu israelitapaq chay tiempo. Si wañuq israelita allqu hina asnaq. Chaynam karqa chay tiempo. Hinaptin Faraón yacharun. Pitaq chay Moisés príncipe kachkaspa sipirun egipciota. Kunanmi ichaqa sipisaq. Chay manchakuymantas ayqikun. Haykakamataq chayna puñullanki. Culpaykipi takipas lluqsimuchkanña, yo no sé. Qawamuy. ¿Sabes hayka punchawmi y hayka tutam escaparqa desiertontakama? Levanten la mano. Arriba, arriba, arriba. 40 días. Fuerte, 40 días y 40 noches. Imapaqtaq pero chay punchakunaña escaparqa? Porque Dios Taytam tupachikurqa en el desierto. A su nombre, gloria. En pocas palabras, Dios Taytam nichkarqa kaynintam llaqtayta apanki. Kay 40 diaspim yachanki imaynam kay vida desiertopi kasqanta. Culebra kasqanta, cobra kasqanta, rupay kasqanta, mana yaku kasqanta, 40 días. 40 días pasaron, qawamuy, chayaron Madián llaqtaman. Suegron nin, kaypim kachkan wawaykuna, hukaqninwan casarakuruy. Y chay tiempo karqa dote, no kuchikanka, dote. Hinaptin imam karqa dote, pagana karqa warmi rantinaykipaq, pero ahora para un chancho no me valen ustedes. Así es. Ni kuchipaqpas, wakinqa apakun gratis. No, papá. A su nombre. Yapachaykuymanraqchu. Ahora suegron nin. Yo creo manam qullqiki kanchu, pero kachkanmi un trabajo. ¿Cuál es el trabajo? Pastormi kanki de las ovejas. ¿Y sabes hayka wata pastorearqa? Levanten la mano. Arriba, arriba. 120. 40 años. Hayka wata pastoreasqa? Más fuerte. Ahora, 40 años maypi karqa puntata? Desierto. Egiptopi. Imaynam kasqa carácternin 40 añospi? Rimba, ya. Asesino. Mana carácter controlana, qamkuna hina. Chayna karqa. Pero chay 40 años qatiqninpiqa ovejakunas yacharachin manso kayta, humilde kayta. Y Biblia nin, qalay runamanta más manso pitaq karqa? Moisés. A su nombre, gloria. Ahora, porque manam ima llaqtapas atinqachu hurqumuyta wak llaqtataqa. Porque Faraón karqa poderoso, qawamuy. Karqa hombre de guerra. Hinaptin pipas Faraonwan sikunakunanpaq netamente kayta deben, hombre bien preparado. Hinaptin Dios 80 años ninpi, qawamuy, ninas ratasqa, ratan, kutiykun, ratan, kutiykun, ratan, kutiykun. Amén. Kutiykun. Hinaptin pasan, qawaramusaq, imataq wak kanman. Hinaptinsi voz nimun kaynata, qawamuy warmi. Saca tu sandalia. Primero nin, Moisés, Moisés. Eso se llama el llamado. Levanten la mano. El llamado, fuerte. Fuerte, el llamado. Hinaptin kunan. Qampas ñuqapas qayasqam kanchik, ¿cierto? Maymantam Dios qayamurqa? Dios Taytaqa es fuego consumidor. Y llaqtanpas kayta deben fuego consumidor. Pero qam hakachu, chiri. Mana sienteq, mana musyaq, mana taqllakuq. Tanto tiyasqa. Weqawninpas kuyurunña kaqlawman. Ni danzanchu, ni tusunchu. Muerto, mas kunkan llapisqa mana kawsariq. Así es la iglesia de este tiempo. Hinalla chiqninaku, hinalla caminaku. Hinalla warmin hayta qosan maqaq. Mana qaray munaq. Porque no hay ese fuego en nosotros. Amén. Cocajacho. Tuqranpas kaypi. Imam kaypi? Chay putumantara kaypipas pistan o piscan. Kaspinpas kay saya lambinanpaq. Chayna condenado kaypi tiyachkankichik. Te conozco quién eres. ¿A quién quieres engañar? Ripusun, amén. Ripusun, amén. Suwam kanki, amén. A su nombre. Dios nimun, saca tu zapato, tu calzado. Porque la tierra que pisas, tierra santa es. Hinaptin kay lugar santochu icha manachu. Fuerte. Kaypi ñuqa kachuymanchu chicleta ñam ñam nistin. ¿Ah? Kaypi mikuymanchu. Kaypi puñuymanchu. Y tierra santa es. Kaymi Diospa presencia. Kaypim Diospa atiynin. Amén, hermanos. Kunan hinalla peleakuq, hinalla insultakuq, chimpa chimpa waqrinakuq. Eso no es la casa de oración, es santo. Ahora ese zapato significa huchanchik. Trago vidanchik, coca vidanchik, cigarro vidanchik, maqakuq vidanchik. Tutallan rumi kuyuchiyninchik. Saqra kitanakunanchik. ¿Ah? Suegrayki, wikapaqniki, mamayki aborrecisqayki, brujeriapi corrikachasqayki, yana patopi, yana quwiwan, yana allquwan uywachanakusqayki. Eso es tu pecado. Amén. Puñukuchkan kay mamitaq. A su nombre. Chaynakuna levanten la mano. Chaqaya kachkan. Yapaykuymanraqchu. Señorpa presencianman hamunanpaq imata hurqukusun? Zapatonchikta. Huchanchikta. A ver, llapa maqakuq, levanta la mano conscientemente hacia arriba. Maqakuq. Warmiñamá. Warmiñam número uno chaypaqa. Ah, ima ninki? Amam rabiachiwankichu. Patente hermano kasqayta kuchu manchaqa sikurusayki. Yaykumu, yaykumu, ni cuadra kunkiraqmi. Hay así gente acá. A veces pensamos allin ruwasqanchikta. Kay lugarqa es casa santo, papito. Señorpa presencia hamunanpaq, sanidad hamunanpaq, medicina hamunanpaq, milagro pasananpaq, huchanchiktam chamqananchik. Amén. A su nombre. Chay tiyaqta ni, bota tu pecado, abrázale. Pero abraza ya, bota tu pecado. Abraza, hija. A su nombre. Nada que chop hamkani, yaulino, no. Acá no vale que eres chopja. Acá quiere Dios corazones nuevos. Pastorninpa contranpi rimaylla, diáconomanta rimaylla, obreromanta rimaylla. Ni colaborakuyta munanchu, ni apoyakuyta munanchu, ni pichakuyta munanchu. Chaymi niki bancaykipas auxilio nichkanña. Porque no hay la presencia aquí. Dios es fuego consumidor, papitos. Amén. Diospa atiyninqa huchanchiktam wikapanqa. Por eso, chay liberamunapaq, chay pueblo hurqumunanpaq necesariamente Diospa atiynin kayta deberqa. Chay sinka pusamunaykipaq, chay kutiriqta apamunaykipaq, aychamenteqa manam atisunchu. Diospa atiyninwanmi ichaqa atisun. A su nombre, gloria. Levanta la mano, Diospa atiyninwan. Fuerte, Diospa atiyninwan. Rimay mamita, Diospa atiyninwan. Imata ruwamusun? Vamos a liberar. Hinaspas Moisés nin, pasay. Señor, wataqallum kani. Imaynataq rimamusaq? Dios nin, no te preocupes, yo usaré tus labios. Egipciopa Diosnin karqa sapo, karqa chuspi, karqa yaku Diosnin, karqa nina para Diosnin, karqa langosta Diosnin. Chunkantinta Dios kunkapi saruykamun, hinaspa llaqtanta hurquramun. ¿Sabes hayka lluqsimurqa? 600,000. Wawakunata yupaspaqa una cantidad casi 1 millón lluqsimunmanku karqa. Pero qamñataq pichqa Leví kunka miembrowan wañuchkankiña. Renunciasaq, renunciasaq, renuncia ya. Manam runachu qayasuranki, Diosmi churasuranki chay ovejachakunata. Amén. A su nombre, gloria. Kunan ichaqa hamuychik. Corremuya. Agarra, agarra. Kunkamanta llapiychikñapas. A su nombre. Pita Moisés liberamusqa? Fuerte. Pueblo Israelta. Pero liberamunanpaq puntata imam paypa pasarqa presencia de Dios. Hinaptin manam aychamente, qammi muchas veces he escuchado esta palabra. Qosaymi tomaco, warmiymi tomaco, wawaymi tomaco. Chaymi chay oveja negra de la familia. Chaynampata ninkichik. Manam chayqa allinchu rimasqanchik. Chay sinkacha, chay oveja negram huk punchaw kay puntanchikpi Diospa palabranta willakunqa. A su nombre. Si pastornikipa churin mana lluychu hermano, ama juzgaychu, pero si orakuy huk punchawmi kay puntapi palabrata willawasun. Amén. Pero qamkunaqa ima experienciamanta predicawanqa wawantara corregichu, churintara corregichu. Esa palabra no debe existir en nosotros. No. Aunmi siminchikmanta lluqsimunqa ñuqam yanapaykusaq oración. A su nombre, yapachaykuymanraqchu, seguikuymanraqchu, levanta la mano puñuqkuna altoman. Pitan escapayta munachkan. Kaymi chay santiaguero, ejemplo. Ejemplo, hijito. Kaymi chay guaylaslero. Kaymi chay suwa. Ejemplo nomás. Kaymi chay waqllikuq. Kaymi chay evangeliomanta kutikuq. Pero pitaq obrata ruwarqa kay runa kutikunanpaq. Tayta Dios. Kimsa enemigo kasqa. Imam sutin? Aycha, fuerte. Mundo. Diablo. Chay kasqa enemigo kay runa kutikunanpaq. Hinaspam kay runa kachkan preso. Preso, esclavo. Amén. Imayna kachkan? Esclavo y preso. A ver, levanta la mano, hijo. Hapimuychik ya. Levanta la mano hacia arriba. Manam atinqachu. A ver, salta, hijo. Manam atinqachu. A ver, levanta la cabeza. Manam atinqachu. A ver, habla algo. Manam atinqachu. Porque está preso. Chaymi cuando qam invitamunki haku iglesiaman, imataq palabran paykunapa? Puntachkay, puntachkay. Qhipaykitam qatimusaq. ¿Dicen o no dicen? ¿Sí o no? O si no también nisunki, papá, martes taña pusawanki astawan. Pero martes tarinki. Jueves taña pusawanki. Atiqamuenkuqa rabianki. Yanqañam rinipas, ojo. Porque manam yachankichu kaynam kachkan watasqa kay runaqa. Chaytam qanwan ñuqa liberamunanchik. A su nombre, gloria. A su nombre. Levanta la mano, liberamusaq. Fuerte, liberamusaq. Imamantaq liberamusun? Señormanta rimapayaspa, vidanchikta allinta churaspa, si manachu cambianki, manam kanqachu autoridad Señormanta rimarinanchikpaq. Claro, hinalla suwakuq. Enero, febrero, hinalla choclo suwakuq, agua suwakuq condenado. Hay así en la iglesia. Gatin ima experienciawantaq predicanki rimarinki. Si hinalla kanki chakra micha. Animalnin wallpan wasikiman yaykuramun, chayqa wiksanchikpiñam rikarirun. Ati chayna vidayuqraqchu predicaqrisun. Paykuna waqachkan. Paykuna chay sufrichkan. Pillaraq hamunqa hatarichiwaqni. Pillaraq hamunqa yanapawaqni. Maypi chay nin? Abra su Biblia. Mana chayna winku qawawanaykipaq. Libro de Salmos. Vamos, vamos. Capítulo 107. Qamkunaqa warkuychik masllatapas. A su nombre. Yapachaykuymanraqchu? ¿Están entendiendo pero? Lluymi atento kachkan. Kaypi huk taytaku, kaypi iskay mamaku, chayllam puñuywan aytinyachkan. Y wakpi huk anciano. No sé, imatas kaykunaqa ruwarapas. Claro, Bibliam nin, soñarán sueños nin. Chaychiki. 107.10. Algunos moraban en tinieblas y sombra de muerte, aprisionados, agarren, agarren con fuerza, en hierros, por cuanto fueron rebeldes a la palabra de Jehová, aborrecieron el consejo del Altísimo, por eso quebrantó con el trabajo sus corazones, cayeron y no hubo quien los ayudase. Qawamuy. Mira para acá, tukumuchkaniña, ama puñuyñachu. A su nombre, gloria. Qawawachkanchik Ayacuchumanta, Andahuaylasmanta, Braymanta. A ver, levanta la mano yaña hacia arriba. Qawawachkanchik, kaynam puñunku kaykuna. A su nombre. Imaynam kachkanku? Watasqa. Pero pitaq culpable kaynan chayamunankupaq? Ellos mismos. Evangeliomanta, evangeliomanta kutiq. Hinañam feliz karunki unos cuantos añitos. Qawarinki chaymanta imaraq hamusuchkanki. Facilmi Diosmanta kutikuy. Facilmi evangeliomanta ayqiruy. Facilmi palabra dejaruy. Pero huk punchaw las consecuencias chaymi ichaqa sasa kachkan. Imaynam kunan salud nichkanki, chaynapunim soportanki hamuq vidaykita. Pero amam kusikunkichu como iglesia. Astawanmi yanapaykusun kayna runakunata. Con cadena de hierro. Kaqaya cadena, kaqaya cadena, kaqaya cadena. Hapiya qampas. Cadena tras cadena. Y manam kanchu libertad paykunapaq. Chaytam ñuqanchik liberamusun. A su nombre, gloria. Kunan rabiariruy. Kunanmi tiempo predicanaykipaq. Kunanmi tiempo rimanaykipaq. Kunanmi tiempo Diosmanta anuncianaykipaq. Tiempom tukuchkanña. Amén. Imatam tiyanki, imatam puñunki, imatam sayanki. Ñuqaqa pinqakuymancha cada rato sayariya, rikchariya, yakuwan pinqakuymancha ñuqaqa. Hermanos lindos, el tiempo se acaba. Qayasqam kanki Señorpa palabranmanta rimarinaykipaq. Qayasqam kanki unquqkunaman rinaykipaq. Qayasqam kanki kutiriqkunaman animamunaykipaq. Manam pastorchu rinqa, qanmi rinki. Hatariq niq, tiyarimuy niq, si hamunqa kayman, amataqmi qawankichu, juzgankichu. Imaraykutaq runa kutikun? Por dos cosas. Por resentimiento en la iglesia. Manam qawayta munanichu wak puñuqta iglesiapi ninqam, ejemplo. Manam wak kaptin manam risaqchu hasta wañunan horakama. Porque allqullayta, misillayta sipirun. Hasta de eso. Qawachkaptinmi allquyta rumiwan chuqarun, hasta de eso. Resentido. Atin brujeriapiña pinsachkanki, sipiruypiña pinsachkanki. Sueñokurunki parata, kallpankiña tayta brujuman. Imataq kay kakullan? Cabraymi sullurun, allquymi sullurun. Qaway. Qawaykachillaway. Y el brujo te dirá, piwantaq pelearqanki. Kayllawanmi pelearqani. Ejemplo. El brujo dirá, él es. Paypuni waqaya. Floreado llikllatampas, rosado mediasninpas, paypuni. Y mana culpampi huk pagachkan. Nunca hagas eso. Ñuqanchikpaqa ya no hay hechicería, ya no hay brujería, ya no hay maswa voladora. Dios taytapa atiyninwanqa halaytam destruyeronchik. Amén. A su nombre. Levanta la mano, pitam liberamos. A ver, camina, hijo. Corre. Suéltate. Chaynam kachkan paykunapa vida. Imaynam Moisés liberamura. Chaynapuni liberamusun paykunata. A su nombre, gloria. A su nombre. Pero número uno, levanten la mano. Arriba, arriba, todos. Manam aychamente, rimamuy. Fuerte, manam aychamente. Atisaqchu liberamuyta. Dios taytapa atiyninwanmi ichaqa atisun liberamuyta. Amén. Pipa atiyninwantaq atisun. Imaynataq gananki chay sinqa qosachaykita, chay wawaykita? Divorcianakuspa, rakinakuspa, ah, base de ayuno, base de oración. Hinaptin chaymi kanqa umanchikpi, papitos lindos. Amén. Paykunam kachkan waqaypi, nanaypi, llakikuypi. Chaymi qamkuna orakunkichik. Chaymi qallaykuspa nirayki, pitaq kuyan brujokunata? A ver, levante la mano. Brujokuna kuyaq. Y brujería kuyaqa, levanten la mano. Ahí, también. Pitaq kuyan enemigonta, levanten la mano, todos. Seguro. Seguro, te conozco. Piñakuruspa acaso saludankichu? Ha. Ha, ninki. O qawaspapas tusukashankiraqmi. Chuspilla kanman, hormigalla kanman, kayta kaynaruymancha ninkiraqmi condenado. Claro. Es que no hay ese amor en nosotros. Gracias, hijito. Chayna kaptinmi mana atisunchu puriyta ni kawsariyta. Paykunam waqachkan. Paykunam waqachkan. Y Dios taytam nin, fiestam kachkan hanaq pachapi. Huk huchasapa runa kasqanmanta kutirimuptin. A su nombre. Kunanmi mikusuanchik toro, vaca, mazamorra, pero manam valorniyuqchu. Huk alma iñikamuptinmi ichaqa hay fiesta en los cielos. Amén. Pero amuenkuqa ni kusikunkichu ni alegrakunkichu qa. Katara pues iñikun kutirimun ima chalalala. ¿Qué es eso? Alégrate. Alégrate. Cuento 5, desaparece. 1, 2, 3. A su nombre. Yapachaykuy manachu. Pitam liberamusun. Pero pim puntata cambianqa. Tomasunraqchu. Akusunraqchu. Caminakusunraqchu. Kachkanmi achka warmi kaypi rumiwan animalnin maqaq. Ah? Hinaspa ninraqtaq waqra masikita wataq waqcha. Atin vecinoykiqa waqrayuq, chupayuq, ah? Vacachu kachkan. Por eso rimarisun con bastante entendimiento. Si chakraykita dañopakurunqa, con sabiduría maqchayku. Sayarichaykurusun. Gracias, hija. Levanta la mano hacia arriba. A su nombre, gloria. Qaqcharamuyki pampachaykuway. Pero uyari kay palabrata. Uyari kay mensajita. Baja la manito un momento. Qawamuy kayman. Cuando ñuqa qallaykurani, Ñuqam papayniymanta mamaymanta mas punta iñikuq karani. Wayqiymi cuestawarqa paykuna gananaypaq. 7 días, 7 sábados de ayuno me ha costado. Y si ñuqa atirani a los 9 años, ¿por qué tú no puedes poder? Pero cambianki vidaykita, cambianki sunquykita, kawsayniykita. Dios Taytam cambiaykusunki, liberaykusunki, yanapaykusunki. Pero manam Dios munanchu huchapi kananchikta. Qayasqam kanki, qayasqam kani. Imayna Moisés karqa desierto urqupi, chaynapunim qamkunapas kankichik waqaypi muchas veces. Yo creo banda Lirpo, ñaqalla palaskarani pastorwan. 40 y tantos años de músicos. Chay 40 y tantos añospi, ¿cuántas veces habrán llorado? ¿Cuántas veces habrán vuelto sin pasaje, sin comida? ¿Cuántas veces habrán sido amenazados? Pero pasaron eso. Kunan punchaw Diospa qayllanpi allin kanankupaq. Dios Tayta levantawananchikpaq, qawamuy. Dios Tayta puntaman apawananchikpaq necesariamente waqachiwasun muchas veces. Manam chiqnispachu Dios waqachiwasun. Manam qarquspachu Dios waqachiwasun. Kuyaspanmi waqachiwasun. Wiñananchikta munaspa, allin kananchikta munaspa. Hermanos de Añaylla o Yañak, levanten la mano, llapankichik altuman. Qawamuy. Pitaq qayawasqanchik? Kanchu motivo dejananchikpaq? ¿Cuántas veces mana mikunayuq purirani? Kay 19 años predicasqaypi. Karqa momento kallpay tukurinanpaq. Pero yuyarini kay palabrata. Manam runachu qayawarqanchik. Dios Tayta maskawaranchik. Ama kutiychu, ama iskayaychu. Ama desanimakuychu. Runaña contranchikpi rimanqa. Chakinchikmanta uma puntanchikkama qawanqa. Permanezca en esta palabra. Diosmanta ayqiq. Pikunataq hamukuna kunan tarde, manaña iglesiaman riqkuna. Mana pinqakuspa maypi chaypi sayasqaykipi, levanta la manito hacia arriba. Diosmanta ayqiq, uno, dos. ¿Alguien más? Diosman manaña iglesiaman riqkuna. Levanta la mano, altoman. Manaña cultoman riqkuna. Kachkanchu alguien? Imata suyankichik qamkuna? Uyari. Kay lacham qurquramusun, papá. Levanta la mano kunan ichaqa. Makita huqari altoman. Más alto makita huqari, iskayninta ya pero ganaswan. Qawamuy Yañak. Kunanmi Diospa siminpi willaykuyki brevellapi. Pero ichaqa qaqchaykunki con todo cariño. Número 1, liberamusun. Lluqsirusun almuerzo hora. Platonchiktapas mankanchikpipas aparusun mana hamuqkunata. Diosmanta munaqkuna kay puntaman corrikaykamuychik. Diosmanta munaqkuna, oracionpi bajo kaqkuna, manaña kawsariq, problemapi kaqkuna, qunqurastin, corrimuyá. Hijita, qipapi kaq, hamuy mamá. Reconciliakuy Dios Taytawan. Imata suyankichik? Aleluya. Si hay batería, papá, acopla pues, hijito. A su nombre, corrimuy. Aleluya. A su nombre. Pasamuy, pasamuy, pasamuy. Ora coruso. May kasqaykipi qunquraykuy. Kay ñawillaymi taytay piñachisunki. Kay sunqu. kachun gloria, alabanza, honra. Aleluya. Chiqap Dios kasqaykirayku. Hatun Dios kasqaykirayku. Kunanmi ladoykiman asuykamuni. Kunanmi qayllaykiman hamuni. Papachaway, perdonaway, mayllaykuway. Háblale, hijo, vamos, gloria. Grandes maravillas harás en este muchacho. Sitios y lugares le esperan. Oh Dios. Gracias. Levanta la mano. Levanta la mano, Japari. Japari, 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 Japari. Gracias, Dios mío. Perdóname, rimari, rimari. Pampachaykuway, pampachaykuway, perdonaykuway. Churikim kani, wawaykim kani. Oh Dios de la gloria. Oh Dios, oh Dios, háblale, háblale. Oh Dios. Kay ñawillay, taytay piñachisun. Kay sunqullay, Diosllay rabiachisun. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq Diosnillay rabiachisaq. Kunanmi taytay asukaykamun. Huk uraspay ruegakamullay. Makillaytam apas aywarikuy. Sunqullaytam apas kicharikuy. Perdóname, Dios, dile, háblale. Gracias, papá. Pampachaway, mayllaykuway, liberaykuway. Churikim kani, wawaykim kani. Yawarllaykipa rantisqan, yawarllaykipa mayllasqan. Ñuqam kayna karani, chiqnikuq, kamikuq. Brujeriapi corrikachaq, háblale. Warmin maqa, qusan maqa. Wawankuna maqa, nuyranmanta rimaq, yernunmanta rimaq. Hinalla chakra kitanakuq. Perdóname, Dios, rimari. Pampachaway. Oh, Dios. Sunquykipa punkullanpi suyachkayki yaykuykullanaypaq. Suyachkayki, suyachkayki, kichariykullaway wawallay. Suyachkayki, suyachkayki, kichariykullaway churi. Gracias, papá. Perdóname. Lávame con tu sangre. Renueva mi vida. Cambia mi vida. Wawaykunawan amoroso kasaq. Churiykunawan allin kasaq. Esposoywan allin kasaq. Rimari. Gracias, Dios. Achkata wawanki wawaykikunamanta. Dios Taytam yanapasunki hatunpi. Paymi yachan vidaykita. Paymi yachan kawsayniykita. Gracias. Palabraykita rimariykuni. Kunan tarde, papá. Gloria, honra. Kachun sutikiman. Gracias. En el nombre de Jesús. Levanta la mano alto, mano. Ñuqawan rimamuy. Señor Jesús, pampachaykuway, mayllaykuway, hampiykuway, liberaykuway, churikim kani, wawaykim kani, yawarllaykipa chanin, yawarllaykipa precio. Gracias. En el nombre de Jesús. Amén. Ama sayarichu, qhawarimuway, qhawarimuway, qunquraqkuna. Falliblem kanchik muchas veces. Chisimanta rimarichkani. Cada vez más Dios tayta mayllawachkanchik. Que Dios te ayuda, hijito. Había una hermana que se ha arrodillado. ¿Dónde está? Diosmanta kutiq. Kutirimaq Diosman, mamita. ¿Qué te impide? ¿Algún pastor ministra, papá? Ministra algún pastor. Levanta la mano, hija. ¿Dónde estás? Diosman kutirimunqa pay. Alguien kachkanchu Diosmanta kutiriq? Levanta la mano. Ñuqa ministraykunaypaq. Payllachu kachkan? Pi, pay. Católico. A ver, tapuykuy, hermanacho. Tapuchaykuy, papá. Gracias. Kachkan Diosmanta kutiriq, pita kachkan? Kutirimuqchu papá Diosman? ¿Sí? Kaypi, huk ministraykuchik papá, apoyen. ¿Dónde está? A ver. ¿Alguien más? Diosmanta kutiq. Diosmanta kutiq. Kachkanchu alguien? Kaypi kachkan huk Diosmanta kutiq. ¿Quién más? Papito, hijito, papi, hermano. Diosman kutirimuwaqchu qam, anciano. Ministranki papá kay papaychanchikta. Ministralo. Gracias. Vamos a orar. Levanten la mano. Tukuykunapaq orakuykusun. Gracias, Jesús. Oh Dios. Kutiriykamunku wawaykikuna. Qamya chaskiykuy paykunata munasqaykiman hina. Gracias. En el nombre de Jesús. Aleluya. Recibe en tu brazo. Recibe en tu mano. Qampuni chaskiykuy paykunata. Gracias, Taytallayku. Chiqap Dios kasqaykirayku. Hatun Dios kasqaykirayku. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Sayariykurusun. Sayariykurusun. Kutiriykuy may kasqaykiman. Gracias Diosninchikman kachun. Aleluya. Gracias. Sayarisun. Pero tiempo sayarisun glorificananchikpaq. Sayarichik ya pero. A su nombre. A su nombre. Uyari, si qaqcharamuyki palabrawan, pampachaykuway. Kaynam wiñasun, kaynam puqusun. Amén, papitos. Glorificasun tukuykunanchikpaq. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Tiyaykuychik. Si hamunanki, kay materialchata iskay runallapaq kachkan, porque casi wakinta pawkaraypi quitachikamunku. Adquiriykuwaq kachkan listollaña predicaykunapaq. Muchas gracias, hermano. Unquq kachkanchu ya. Direccionpi kaqña, papá, ya. Gracias, papito.